Hey everyone, and welcome to yet another cool game. Here I played versus Kimo. And for those of you who don't know, Kimo is probably the best player playing right now, at least together with Matrius, so he's like a top 1 or top 2 player for sure. And he's playing Ra, his, what do you call it, most iconic god, the one that he's known for, the one he always pulls out when he wants the wins in tournaments and so on. And I go Loki, and we play on Midgard. I think this is probably one of, if not the best maps for Loki versus Ra. And the reason for this is that, as you can see this game, you can get a really, really nice fish boom going as Loki. And as Ra, you get a nice fish boom too, but you know Ra's innate sort of strength is that he can farm and he can use his rain to really kickstart his economy. But on Midgard, you know, you've already got the fish boom going, so the rain ability and sort of the innate strength and bonus of Ra is kind of negated on Midgard. So not the best map for Ra, but it's a really good map for Loki. If you are looking for a good fish, sort of a water map, build order with Loki. I think this is a really good example. I get 2 early docks. Already now my All-Star is out scouting for a good location for the second dock. And I don't want to build it right next to my first dock, so I find a good spot over here with fish next to it. And it's in the corner and it's pretty good. And I can actually auto-queue fishing ships from both docks almost with this build order here. I get 4 on wood early on, and then just a single villager onto the cow, and 2 dwarfs on gold, and I'm going to get like 7 or 8 onto wood here. And what it'll mean is that I get a bunch of fishing ships out really early, and I still manage to get a decent classical time as well. So I think this build order is really, really good. I'm not going to explain it in detail. I think you can follow along with the video here. But I will reveal I'll reveal already now that I am going to do another Heimdall rush. It is yet another Heimdall rush game. Tell me if you're getting bored of this, and feel free to comment if you what other gods you would like to see me play. But as of right now, Loki is just my favorite, and I really love Heimdall rushing. This game is a bit different because it's not one of those short games I've uploaded earlier. It's going to turn out a bit longer, and I will make use of some of Heimdall's technologies that you don't see very often. And these are Arctic Winds and what is the tower upgrade even called? Safeguard. Arctic Winds is the upgrade you get for your longboats, which makes them, a bit healthier, 10% extra HP, and most importantly for this map, you also get plus 10% speed. And usually Norse kind of struggles on this map because they cannot fight for water. They can only really defend, but they cannot go aggressive because they have these slow boats. Where if you go aggressive and you get caught out with fewer boats than your opponents, it's so hard to retreat because your boats are simply so slow. With Arctic Winds, this is no longer an issue, so you can actually go aggressive. So I get that upgrade this game, and I managed to go aggressive and do some nice harass onto Kimo's fishing boats, and I thought that was really neat. I also make use of Safeguard, as I said, which is the tower upgrade. It makes towers 25% cheaper, and it makes them a lot more durable. So it's a really good upgrade, actually. The towers, usually when you're Norse, your towers are kind of weak. First of all, they don't deal as much damage as the other civilizations, and because it's Norse, it's also just a weak building. But since you are Norse, you can use your military to build these towers, which is really nice, because oftentimes your military is just idle and not doing anything anyways, so having the option to build towers is a great utility, especially when you've got the safeguard upgrade here. And I almost let my Offside die here, but I do get the spy off, and I see he's got the forward gold mine, so I go really aggressive here. And because I have this huge fish boom going here, I don't know how many fishing boats I've got at this point, but a lot. I decide I need a bunch of barracks here. So I've got the temple, auto-queuing hearses, and I'm going to build like 4 barracks just spamming out units. And I do manage to actually put a lot of pressure onto Kimo with this. But the game draws out a bit more, and like I said, I get the Heimdall technologies going, and
I try to just continually put pressure onto him, and it's what you gotta do versus Ra on this map, because even though, like I said, it's not the best map for Ra, he can still pull off some really good stuff. Because there's a bunch of gold mines on this map. It's easy to go from one gold mine to the next. So you gotta put the pressure on and ensure that it doesn't go late. So that's what I try to do here. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Atrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilsagt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Til orustuslag. Já. Já. Tilsagt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já. Til orustuslag. Skip til orustuslag. Fyrir það. Til ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Til orustu slag. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Atrás. Skipan. Já. Skipan. Til orustuslag. Já. Til skip. Hver er það? Skipan. Já. Atrás. Hver er það? Já. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er það? Já. Atrás. Hver er það? Já. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Fjósamaður. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Hver er samþykkt? Hver er það? Skipan. Já. Ég vil. Satt. Atrás. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Fram. Atrás. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Atrás. Já. Skipan. Já. Til orustu slag. Hver er það? Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já. Samþykkt. Ég vil. Sveinn. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Atrás. Ég samþykkt. Skipan. Já. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Skipan. Satt. Fjósamaður. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Samþykkt. Satt. Atrás. Tilbúin. Atrás. Skipan. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Bækið. Fram. Já. Skipan. Fram. Til orustu slag. Já. Orustuslag. Já. Skipan. Tilbúin. Bækið. Fram. Skipan. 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 Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já.
Skipan, fjósamaður. Já, satt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan tilbúin. Tilbúinn. Til orustuslag. Hver er það? Ég vil, Samþykkt. Ég vil, timbursveit. Já. Já, já. Já. Sækið Hver er fram. það? Til Tilbúin. orustuslag. Sækið fram. Orustuslag. Já. Já. Hver er það? Já. Til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Já, já. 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 Atrás. Skipan. Já, tilbúin. Já, samþykkt. Veiðimaður, samþykkt. Skipan, ádrás, satt, timbursveit. Skip, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Orustuslag. Já. Hver er það? Satt. Já. Ég samþykkt. Hver er samþykkt? Skipan. Já. Samþykkt. Til orustuslag. Hver er það? Já. Satt. Tilbúinn. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Til já. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Fram. Ég vil. Til orustuslag. Sækið tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Orustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Ádrás, timbursveit. Já, já. Tilbúin. Tilbúinn. Satt. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Samþykkt. Já. Skip. Tilbúin. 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 Hver er það? Tilbúin. Já. Tilbúin. Skip. Já. Satt. Satt. Já. Samþykkt. Satt. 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 Til orustuslag. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Já. Sækið fram. Já. Já, ég vil. Hver er það? Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Samþykkt. Orustuslag. Já. Tilbúin. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Orustuslag. Skipan, Já, ég vil. Samþykkt. Já. Skip. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Skip. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Atrás. Skip. Skipan. Atrás. Skip. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já, skipan. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. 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 Sækið fram. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skip. Já. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Orustuslag. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. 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 Já.
Hver er þar? Skipan. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Fram. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Rótsveit. Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Sækið fram. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Skipan. Skipan. Já. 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 Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Skip. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Já. Skipan. Til orrustuslag. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Já. Sækið. Já. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Vil. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil.
Tilbúin. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Timbursveit. Já, sækið fram. Tilbúin. Já. Skipið. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Hver er þar? Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. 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 Já, skip tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Sækið fram. Skipan. Hver er það? Satt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil.